Трито дело. Дали о Кур'ани тано е Аллахескоро лафи? Акава почибе веќе ко Ресули салаллаху алейхи салам коле скоро време сине присутно. Себепи соске сине неверника со сумнинге ко Кур'ани дека тано очачипе хем синелен ароганција. Хем одова со вакирге сине о невернике о Аллах два рачестинга ко Кур'ани. Сар прво о Аллах вакирла сај манушенге хеме джиненге, ако и силен могучност хем ако шај нек анен исто е Кур'ани саро Аллах со ангај Кур'ани. Значи акава джиав две на десиндило хем джиав две нашти никој си не танул нешто слично саро Кур'ани. Хема два натаро джинја ни да таро мануша. После када нашти си не танен нешто слично саро Кур'ани о Аллах аззаваџел вакиргаленге танен барем јек тикни сура сар и сура ел Каутар хема два да нашти си не танен. Хем джиав два чилогере. Јако да о неверник ја ко време таро адва када му клао Аллах аззаваџел Ресулеске салаллаху алейхи салам о Кур'ани ола веќе ки арапско чип сине ко најбаро степен хем ко најучо степен. Хем синелен баре мануша со керге поезија, хем синелен баре интелигентно мануша, сепак нашти сине танен нешто слично саро Кур'ани. Хем то вилцне два таро јек мануш, као вилцне амало ко танул некој нешто слично саро Кур'ани сој. Ама на дореслео мануша джиав диве хем да на джико судно диве наштите доресен никој. Сар со потврдингјао Аллах аззаваџел коркори ки сура ефтавардеш ајети офтовардеш офто. Сар дујто на не сумние која два ако те овилцне два таројек мануш о Кур'ани, онда каракл песине ороте будбукја сотане јекекја против. Сар со потврдингјао Аллах ки сура штар ајети офтовардеш дој. Хем случајно те иклилода некој те тврдинил дека нешто и си против јекекја ко Кур'ани или нешто на не уредо, онда кадва на не себе писоске ко Кур'ани нешто грешно или против или на неуредо, а два само себепи соске о мануш коркори, а два мануш со тврдинила гере ов на халило букја. Те амилци не два со на халило, англуко правилно мануша со силен чаче джандипе, таро Кур'ани, онда кадва кад се динголци сигате лестар, хем на нете овле више сине сумние, соске о грешност на шти овла ко Кур'ани присутно. Сар со потврдингја о Аллах ки сура саранду јек, ајети саранду дој. Хем трито о Аллах аззаваџел спасинла хем аракла е Кур'ане хем е суннете. Акава о Аллах потврдингја ки сура дешу панч ајети енја. Хем джиав диве никој нашти сине те менинил нијек буква таро Кур'ани. Себепи о Аллах сотано адва со аракла е Кур'ане. Хема два десингола сар пример со дикаев диве бутенде со сиклона о Кур'ани ки годи. Сар пример на постојнала два ки Библија те сиклола два некој саки годи хем те памтинила два сар со кера е Кур'анеа. Сар со джанеа. Значи, асавко нешто само ко ислам постојнала е Кур'анеа, хема сунетеа. Хема два е кврстатано саро Аллах аракла или спасинала или пазинала е Кур'ане. Хема катаре клело почибе. Соскео Аллах пазинала или аракла о Кур'ани. А у книге со сине англе сари Библија хема о Теврати, хема вера слично букја, со сине објаве нашавдиле. Хема калеске шајте даје колоко одговор, со шај сари не те халовен. О англу не профетија, со му клао Аллах аззаваџел, ја кја дунја, одва му клален ко посебно племе, ко посебно мануша. Хем те накладва време со денгјадла објаве, ондак бичаѓа неве профетен, неве книгенцар. Хема гјаре, на сине потребно о манушате памтинена два ки годи хема савки букја. Хем да морате халова дека адва со нашавдиле ленгере книге, хем ленгере букја со Аллах му кла објаве о ленге, нашавдиле, себепи соске сине два ек искушене ленге, дали шајт олате и керена два. Ама изгубинге два искушене, себепи соске измислинге те разно букја, хем дозволинге о харамја, хем од два сој халали, кергеле харами, хем вавера разно слично букја. Агар нашавдиле оленгере објаве со добинге, хем со пишингелен. Ама о Ресули Мухаммед салаллаху алейхи ва салам, ов сине о најпоследно Ресули тароса, о Ресулија со сине коаква свето, хема далеске офтано за цело манушенге, е цело светоске. Сар со потврдингја о Аллах ки сура триандуштар, ајети бишовто, хема далеске себепи соске на вла вишева вер книга, о Аллах аззаваџел пазинла о Кур'ани или аракла е Кур'ане. Хем сар со ачило джиав диве, хем со качол джико судно диве о Кур'ани аутентично, а гјан нашти сине никат те ачон о христијанско или јаудиско букја. Сар пример о Теврати или о Енџили или слично во вера букја. Хем само о Кур'ани таноа два со веќе ачило, хем со качол да джико судно диве аутентично. Хем агар овлада јасно дека свако мануш дужно таро Аллах аззаваџел тано те слединил е Ресуле Мухаммеде салаллаху алейхи ва салам,
hem te akceptirinul o islam, sebebi sona neva ver religija. Sar so potvrdinja o Allah korkori ki sura 3 ajeti oftovar de šupanč.